Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib nyob rau saum YouTube no yog. Hnub no kuv zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib nyob rau saum YouTube saum no ces kuv zoo siab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias peb teb chaws Nyab Laj qab teb no dej loj npaum li cas na yog. Dej loj npaum li cas no ces ib ntsis kuv yuav thaij rau nej sawv daws saib thiab yuav coj pib mus rau dej loj na yom. Peb teb chaws Nyab Laj qab teb no yog ib qhov uas tshwm sim los niag loj kawg nkaus li thiab, thiab dej loj kawg nkaus li na cov phooj ywg sawv daws. Los niag loj los puas muaj na, thaum los niag loj loj tuaj ces dej loj kawg nkaus li, dej tav ces mus tsis tau qhov twg li lawm. Ces kuv tso ib zaj video me me no rau nej sawv daws saib. Ib pliag kuv tham qhov hais tias ntawm peb Nyab Laj qab teb no los niag loj dej loj npaum li cas na cov phooj ywg sawv daws. Coj qab siab saib tau peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj qab teb no saib seb dej loj npaum li cas. Ces kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws pab caum thiab pab txhawb nqa kuv. Peb teb chaws Nyab Laj no dej loj npaum li cas, los niag loj kawg nkaus li, dej hib loj na, cov tsis los nag ces yeej nqig lawm thiab, los niag loj ces dej loj thiab na cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces Hmoob Xyooj los tham txog ib qhov uas tias dej loj yog peb teb chaws Nyab Laj qab teb na, dej loj tshaj plaws li. Ces hnub no muaj zoo sij hawm los thaij video rau nej sawv daws saib hais tias dej loj npaum li cas na cov phooj ywg sawv daws. Peb npaj siab mus saib peb Hmoob ua noj ua haus ua liaj ua teb thiab dej loj npaum li cas nyob rau peb sab Nyab Laj qab teb no, qhia tseeb rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Kuv vam tib cia siab tias nej yuav ntseeg kuv tej lus na. Kuv vam tib cia siab tias nej yuav teb kuv tej lus thiab kuv vam tib cia siab tias nej yuav mloog kuv zaj video mus txog pib mus txog tom xaus. Kuv vam tib cia siab ntsoov li ntawd, ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv nyuaj siab tshaj plaws hnub no kuv los qhia txog ib qho rau nej hais tias peb teb chaws Nyab Laj no dej loj npaum li cas. Dej loj kawg nkaus li ces qhov twg li peb yeej mus tsis taus li na cov phooj ywg sawv daws. Peb mus qhov twg li yog ib qhov uas nyuaj heev rau peb, yog tias peb yuav mus de taum, peb mus ua liaj ua teb los peb yeej mus tsis taus qhov twg li na cov phooj ywg sawv daws na. Nws yog ib qho uas khwv heev rau peb cov phooj ywg sawv daws na. Yog tias peb mus de taum ua liaj ua teb dej loj peb mus tsis taus, nws mas nws yog qhov khwv tshaj plaws rau peb sawv daws. Kuv xav hais rau peb cov phooj ywg sawv daws tias peb teb chaws Nyab Laj no yog ib qho dej loj tshaj plaws. Ib pliag kuv yuav tso tawm rau nej sawv daws saib. Ces kuv yoo sij hawm hnub no peb los sib ntsib nyob rau saum YouTube no hais tias peb Hmoob teb chaws Nyab Laj qab teb no dej loj npaum li cas. Peb Hmoob teb chaws Nyab Laj qab teb no mas dej loj heev kawg nkaus li, ces nyob rau Nyab Laj qab teb na. Zoo sij hawm yuav coj nej mus saib dab dej uas loj tshaj plaws mas yog dab dej thib ib los niag loj tshaj plaws li ces yuav loj thiab. Thaum nws tsis los nag ces nws vawv nqig lawm, los niag ces nws loj li yom, ok na. Zoo siab tshaj plaws hnub no ces tsuas tham qhia me ntsis rau nej hais tias dej loj npaum li cas xwb, peb npaj siab mus saib peb Hmoob teb chaws Nyab Laj qab teb zoo li cas. Ces kuv ua tsaug ntau ntau na, peb mam los sib ntsib dua, muaj caij nyoog mam los tham ntxiv. Ua tsaug ntau ntau cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, dab dej no ces yog dab dej nyob ntawm peb lub zos na. Dab dej nyob ntawm peb lub zos no, dab dej no tias peb hais tias lub zos Choj Dawb no na yom. Ces hnub no kuv coj nej mus saib dab dej loj tshaj plaws li na cov phooj ywg. Hnub no los niag loj kawg nkaus li ces yuav mus thaij tso video rau nej sawv daws saib tias peb teb chaws Nyab Laj qab deb no dej loj npaum li cas na. Peb yuav mus ua liaj ua teb mus de taum ntsuab tej los yeej mus tsis taus li na, ces rov qab mus vaj mus tsev xwb yom. Dej loj tshaj plaws li na cov phooj ywg sawv daws. Nej saib ntawm no peb teb chaws Nyab Laj qab teb no los niag loj tshaj plaws li ces dej huam loj tuaj mus na. Ces hnub no qhov no ces nyob ze cheeb tsam kev loj na, nyob ze cheeb tsam kev loj nyob ntawm peb lub zos no na. Nyob ntawm peb lub zos hu tias Zab Laub no na yom, ces nyob ze cheeb tsam no na. Ces cov kev loj twb nyob ntawm no ces nyob nws lub hais tias lub zos Choj Dawb no na, ces txoj kev loj ces dej twb nyab lawm, dej twb tseem loj loj nws tsis tau nqig thiab na, nqig kuv nqig bình thường xwb yog tseem loj loj li qub na cov phooj ywg. Hnub no ces kuv yuav thaij me ntsis rau nej sawv daws hais tias hnub no dej loj kawg nkaus mus tsis taus na. Peb ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws hnub no tuaj nyob ntawm no xwb ces peb cov kwv tij Hmoob tuaj nyob ntawm no xwb ces yeej mus tsis tau qhov twg li thiab yom. Vim dej loj kawg nkaus li lawm ces peb tus tuaj ntsia dej ua si xwb yom. Ces ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb npaj siab mus saib tau ua ntej na.